ukabona umuntu benshi bazi kahise kiwe ariko mu Imana yaragira gahingura ikagira keza abari bazi kahise bakaguma bumiye kuri kariya kahise ariko yari ntaye gusa kugira Imana izimugire igikoresho cayo nuko tubandanye n'amajambo ari muri ndirimbo kuva hariya kwa Aime Frank kuva mu gihugu cy'u Rwanda tuhezagirwa n'ino ndirimbo natwe turayibatuye muri hose ibibazo murimwo ntimugire ubwoba nibwo buhamya abwanyu bw'ejo. Tarisisi Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen. Mungu ni yule jana hata leo ngimana nijya nyene ejo haheze ndetse nono musi nejo hazoza. Imana yacu ntihindagurika n'indimbo iva hariya mu gihugu cy'u Rwanda muri korale bita Alarme Ministries. Eka tubaramutse amahoro y'Imana tubahe n'ikaze mwebwe mudahengeshe nyakudukurikira. Iyi ni Tarisisi Hope Ministry TV nk'ibisanzwe. Inisho igice ca 63 ungarutse kuri mikro ndi kumwe n'abigeme bashika batatu. Bona neza kuno musi abandi bashobora kuba bagize ibibazo canke bakagwara bamwe mutwe twashoboye kumenya ariko namwe banayo basengera nk'uko mwasengeye nanje ngakira nabo obakire nuko buza bigeme hano bacatangura kwidoga reka mvuge ni abakobwa nuko iburyo bwanje hari safi itukuramutse. Ego ndabaramukije mwese ndabakunda cyane Imana ibahezagire mwese. Amen. Nawe kuhezagire sha safi wacu. Amen. Parfait ibubafu bwanje tukwakira kandi tukuramutse. Mukije barako baradukurikirana waro Imana ishikare kubana namwe. Amina. Ku ruhande kandi gwe bafundi kumwe na Maîtresse Kaboro Kabo. Ngaho rero ramutse abaje gudukurikira ariko natwe turakwakiriye. Turakoze cyane turakije amahoro y'Imana aho bari hose. Imana ndatuwa twese kandi ibikorwa by'intoke zawe. Obateguriye kuno munsi bakwitegeye kwiki nugutamba kwa kundi ku ati nugutemba leko turaza gutamba kwa kundi kuku ni kujya nyine yaberetse. Ego ndabemerere yuko arisho iza kuba imeze neza cyane rimwe indirimbo zigiye ziyoroheje kugira ngo naba batama nabo ntibagire ngo murabona wiye byo guzimbagurira navyo tugishoboye ariko bamwe ari ku myaka migufi canke myinshi nabo ntumve ko barenganijwe. Turazana zino ndirimbo zimeze nk'izigenda pole pole twinjira nino ndirimbo ivuga ngo Mungu ni yule Imana nijya nyine ntihinduka atwagiye.
ngo wizere ijambo ry'iwiryo yavuganye nawe kuko we ntahinduka ibyo yavuze ngo azobishitsa imana nijya nyene imana ntihinduka twerekeze kandi kuri no muririmbyi kugira ngo nawe yongere aduhezagire twagiye iyi ni la source kwaya ni kuva mu gihugu cy'u Rwanda bavuga ngo twagendaniye Yesu we ntiwigeze dutererana adutama ino ndirimbo mwumva neza kiri mu bwoko bwa zuru twese hano gutamba nawe nyene utambe ndazuri buse neza yuko wagendaniye na Yesu atigeze gutererana atwende kapo ikibazo kimwe aho mwagendaniye yaragutereranye nta n'umunsi umwe nta n'umunsi n'umwe nta n'isaha n'imwe nta n'isegonda nta n'igice cy'isegonda ntigeze agutererana tumugirire ukuntu kuri kose ntigeze adutererana safi wewe nawe vraiment yoba yarigeze agutererana aho mwagendaniye cyangwa mugendanye vuba wapi kabisa mumaranye igihe kingana gute mugendana vraiment igihe kirekire cyane nigeze gutererana nawe wapi ajanyachilia hata kidogo yani tumukomera amashikwe kanaje nigeze ntirerana na wa musi naringwa yaraca aransanga carankiza acampa urutonde rw'ubuzima bwanje buriho nubundi mu kabisa papa perfectizo wewe ngira mugendanye vuba aho mwagendaniye ntarigera guterana nawe nukuri nta na 0,5 yigeze ntererana ati nta na 0,5 nawe uradukunka mu yicaboze wawe nta na 0,5 yigeze nta na rimwe aranterera reka tumwongera amashara bikwiye rero reka tumutambira rero ko natwe ataduteranye nawe ataguteranye cyo ufata akanya tumutambire waranyambitse naburiye mu maboko yawe
mwaramaze kuyimenya bayita kubandika na kubanduba kuva mu bwiza ukaja mu bundi ukirinda kuva mu bwiza uja mu Nyakabiga mu Ngagara canke mu Buyenzi ariko ukava mu bwiza uja mu bundi foyer permanence no muri rimwe nabaravuze ngo ibibazo ufise uyu munsi nibwo buhamya bwawe bwecu twanze turi mino ndirimbo kwanza gato tuce tugaruka muri rimwe ni Aimé Frank kuva mu gihugu cy'u Rwanda Wayairo aba muzima ibisi yarumvisi jambo y'Imana mazikabaho namagufwa yari yumye nayo akumva iryo jambo akaba amatsima akabona ubuzima iryo jambo iryo ryazo uyu mwana wayayiro aba muzima ibibazo ufite nibwo buhamya bwawe bw'ejo amarira urira none nibwo buhamya bwawe bw'ejo ntambara ukene ufite ukene kwiganyira urimo none nibwo buhamya bwawe bw'ejo intambara urwana none nibwo buhamya tumbira Yesu haleluya ku buzima bwawe tumbira Yesu tumbira Yesu tumbira Yesu ku buzima bwawe tumbira Yesu tumbira Yesu ku buzima bwawe tumbira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo ku buzima bwawe abufitiye byose tumbira Yesu mu buzima bwawe gisubizo cy'ibibazo ku buzima bwawe ibibazo ufite bw'ejo amarira urira none nibwo buhamya bwawe bw'ejo ejo ni heza ukene ufite none nibwo buhamya bwawe bw'ejo intambara urwana none kabo hari ikintu ntahuye muri no ndirimbo ntarinzi neza hari abantu baca mu ntambara ugasanga barababaye cyane kandi intambara nayo irababaza ariko numvise ngo hajya ngo nibwo buhamya canke niyo ntahe ngo yejo harya ibihe byose umuntu acamwe niyo ntahe yiwe yedo none guta Imana yo kugira ubukomeye utaciye mu bikomeye ubanza ugaca mu bikomeye ubanza ugaca mu bikomeye ikabanza ikagukubita ikakwanika ikagushira ku munzani ikakuyungurura umaze rero gucika ubufu yahejeje no kugucumba ikagukaranga neza fresh ikaca rero igushira ku meza yareka aya ma etape yose Imana irabanza ikakurima
imaze kukurima ikakubagara imaze kukubagara ukama amashugwe hakajako ibigori ikabihungurura ikabihuza ikabigira ifu imaze kubigira ifu igashusha amarike imaze kwarika ikabanza ikagucumba ihejeje kugucumba rero ikagushira ku meza niho ucuronka bwa buhamya yagushize ku mugaragaro iba yagusize ku meza ku mugaragaro mubaze ico kibazo numva ufise ariko rero Jennifer ikino wajya ariyo kantu gatumye wibagiye nambambura yasa imbambura no gatangiye nawe kutitakambira imbambura kugira ngo bamucumbe nuko baba basize kumbabura kandi ubugari iyo utabuhaye amakara akwiye ngo bushuhe neza ntibusha kandi ngo butahiye neza bukwaza mu nda butera diya icyo gituma Imana itaduha imitura iduhe ibintu bihiye neza niyo mpamvu rero natwe iyo ishaka kuzoba ukomeye irabanza ikakwanika ikagucumba neza fresh umaze gusha rero ikagushyira ku meza iki nico gira abantu baca baza bakavuga ati bera twe tuzi ko apfuye none raba y'Imana yamugizemo uhamya rero yejo hawe harisi nuko ndazi murata w'ibitari bike nanje ntavyo narinzi vraiment ayo ma etape ni menshi urinzi ubona umukozi w'Imana agera kuri etape yo gukorera Imana mu bwizigwa no mukuri aba yaciye ahantu hagoye cyo ukabona umuntu yewe ukabona umuntu benshi bazi kahise kiwe ariko mu Imana yaragira gahingura ikagira keza abari bazi kahise bakaguma bumiye kuri kariya kahise ariko yari ntaye gusa bagera Imana izimugire igikoresho cayo nuko tubandanye n'amajambo ari mu ndirimbo kuva hariya kwa Aime Frank kuva mu gihugu cy'u Rwanda tuhezagirwa n'ino ndirimbo natwe turayibatuye aho muri hose ibibazo murimwo ntimugire ubwoba nibwo buhamya abwanyu bwejo nuko rero nino turimo tuje dusotera ko sho yuno munsi ubona neza ko yari sho imeze neza cyane igizwe n'igice ca 63 aho twabashikirije indirimbo zige zitandukanye kandi zihumuriza zigisha zikaremesha n'imitima yacu kuri mikoro mwari kumwe na Prote turakingiwe cyangwa mwite Mr Poro man urumva tuvuze man harati babira ngo man ega je man je numbisa ntwabanga n'amafaranga yego n'amahera none gwiri kura n'umuntu ngurumva man none man ni gira bazotwandikira no batubwira ico batahura muri Mana wara umuntu avuga Mana ugasanga ngo ya Mana none umuntu yahindutse amahera ivyo sinda bitaramuze mu binsobanurira nuko rero sinorangiza kino gice ntashimiye Kaboro twari kumwe kuri mikro ya kabiri tugushimire nawe ushimira abadukurikiranye murakoze cyane ndashimiye abadukurikiranye mugira umugisha Amina parfait quand même donc vraiment normalement murakoze cyane abadukurikiranye Imana ibamugisha Amina safi présente donc quand même normalement noir hapana runwa nuko ngashimira abadukurikiranye nashukuru sana watu wote mliotu yote fuata niko Genevieve Kabora nawashukuru sana muendelee kutufuatilia zaidi sana asante amina sana uziki Kiswahili usiga wewe ugikubita nkuba kivukiyemo shaka bo ndamenya kamoya kamoya nuko biza bukebwe nuko reka tubashimire namwe ko mwafashe akanya kanyu mukadukurikirana inosho y'uno munsi ntanirangire ari kibindi biganiro bica kuri Trasis Hope Ministry TV biracabandanya tuze duhure mu bindi biganiro bizokurikira naho butaha bye bye Trasis Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera abana baba mwibarabara abasangwa butaka abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen